Bienvenidos al canal de FerPC. Quédate con nosotros porque hoy te traemos un programa para aumentar el volumen que es perfecto para tu móvil. Volumen Booster. Es un amplificador de volumen para cualquier dispositivo con un sonido increíble. Le vais a pinchar en instalar, le vais a dar doble clic y le daremos en continuar. Vamos a darle mientras se usa la aplicación. Aquí encenderíais el ecualizador y como veis tendríais refuerzo de graves que podríais modificar y virtualizador que también podéis modificar. También podéis ir al volumen y por ejemplo ponerlo al 100%, al 60%, al 125%. Vamos a ir a un vídeo. Vais a tener opciones de transparencia. Como veis ahí lo teníamos al 150%. Podremos también silenciar. Vamos a poner un 30% para que veáis. Suscribiéndote a mi canal te seguiremos enseñando muchos trucos muy interesantes para ti.